pegang. Iya. Halo guys, kita main lagi vlog. Pemandangan yang indah di sana, kita tetap gas walaupun hujan, badai, angin, topan. Jadi sekarang kita kumpul dengan teman-teman sini. Kita dari Wijk 6 Martin Luther. Setelah lagi kita akan menuju ke air terjun Harapan. Ikuti terus. Boleh bisa bawa halo guys. Ada belok sini kakus kan. Ada kekayaan. Mantap saya guys. Ada Brian. Ardi, ini ada Ardi. Oke. Goodbye. Ini juru bicara hari ini. Mantap. Jadi hari ini kau petugas gue yang jelaskan semua. Sip. Oke. Ada siapa? Simpa. Iya, ada nama Gibe. Ada. Halo Mas. Nama ada Ibu Pendeta ini. Halo Mas. Apa orang itu? Oke. Finally kita sudah sampai Tapi belum sampai di air terjun. Baru sampai di depannya. Oke. Ya, jadi sekarang kita lagi tunggu Monde dan Bule. Sebelum kita menuju ke atas, kita tunggu mereka. Baru kita naik sama-sama. Siap. Ikuti terus. Stay tune. Nanti
Kakak yang lain semua kalau dari kakak Ningsi. Ya, Kaira, selamat pagi. Sesuatu kali aku lambat. Kaira. Ganteng kali jalan. Sekarang sudah sampai di Kalibak. Masih lanjut perjalanan sekitar 30 menit ke atas lagi untuk menuju sampai ke air terjun. Sip. Kenapa? Kita lagi istirahat guys. Capek guys. Jauh guys. Dari sini ke atas ada sekitar 1 kilo. Baru jalannya berlimpah ya. Di atas guys. Teman-teman ini ada Ardi. Hai. Yuk kan, satu kasih bocor. Satu nggak jatuh. Kok nggak jatuh? Ya ampun. Ini tanah tuh. Iya sudah jalan. Hai. Serem ya, baju. Pakai lapin dulu, pakai lapin punya ini. Jalan. Halo kakak. Yesus ini gerak lambat sekali. Yesus. Gibe. Baca, kafe nih. Hai. Sempurna. Wey. Kenapa Wijk balik ke sini? Tinggal di rumah saja kawan. Alam Papua tuh indah kayak mantap ya. Luar biasa. Ada di kali makan Wijk, Kampung Harapan. Ini kan kakak siapa kakak? Maaf belum kenalan. Dengan kakak xiomi. Iya. Oke teman-teman, jadi kakak ini yang punya tempat di sini. Jadi kakak katanya nanti ada mau penutupan sementara kakak ya? Iya, betul. Hari Senin besok itu sudah ada penutupan, dilarang untuk naik ke destinasi air terjun selama waktu yang tidak ditentukan. Ya. Untuk ini penyebaran virus ini. Iya teman-teman. Ya. Jadi ini nanti akan dibuka lagi. Tapi ini memang karena surat edaran dari gubernur kakak ya? Ya, betul. Surat edaran dari gubernur untuk proses pencegahan ya. Virus corona. Sampai guys, sampai di air terjun. Ada nih. Naik. Ini kan? More than numbers.
Karena pecinta alam. Kakaian bilang alam Papua itu indah, jadi jangan tinggal-tinggal di rumah saya, kakak. Iya, iya. Asik. Kalau marah, Marah kayak saya kan. We'll pretend someday